Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bienvenue dans une nouvelle vidéo. Cette vidéo est spéciale pour les élèves de la première année baccalauréat, sciences économiques ou gestion, les fondements de base de la science économique. Cette vidéo est divisée en 4 parties. La première partie est une définition de la science économique. Deuxième partie, champ d'application de la science économique. Troisième partie, les objectifs de la science économique. Et la dernière partie, les méthodes de la science économique. Alors, on commence par une définition de la science économique. Qu'est-ce que la science économique? La science économique est une science de l'administration des ressources rares. يعني هاد لا سيونس ايكونوميك كتعني لينا هي التسيير ديال دوك الموارد النادره غار كتعني نادره يعني قليله ما كاينش منها بزاف. Elle étudiait comment les ressources rares sont employées pour la satisfaction des besoins des gens vivants en société. يعني هاد لا سيونس ايكونوميك كتدرس لينا كيفاش دوك لي ريسورس النادره كنخدموهم باش نلبيو الاحتياجات ديال دوك لي زوم يعني دوك لي بيرسون اللي ساكنين لينا في واحد المجتمع. Elle étudiait les opérations économiques, la production, الانتاج, la consommation, الاستهلاك et la répartition التوزيع. La production كديرها لنا les sociétés, la consommation كيديروها les clients, les consommateurs, c'est le marché en général. La répartition كيديروها لنا دوك les grandes surfaces. المهم كتبدا لنا التوزيع كيبدا من لا سوسيتي كتبقى غاديه عندنا واحد لاشين كبيره ديال لا ريبارتيسيون. المهم هادشي غادي ديروه في ديكو اخرين غادي نديروه في الماركتين ان شاء الله. Alors en général la science économique explique comment les hommes organisent leurs efforts pour mettre en valeur les ressources des mondes. 2. Champ d'application de la science économique. يعني الحقل التطبيقي ديال هذيك لا سيونس ايكونوميك. Elle constituait de phénomènes effets microéconomiques, comportement des ménages, consommation, épargne, etc. et des entreprises, les comportements des producteurs, les investissements, etc. Phénomènes effets macroéconomiques. La science économique est étudier les phénomènes économiques au niveau national, يعني داخليا للصعيد الوطني, production nationale, l'investissement national, etc. ainsi que les politiques économiques étatiques, notamment la politique industrielle. Alors, في la science économique عندنا هاد الجوج هادو اللي هما الميكرو والماكرو ايكونوميك, خاصكم ضروري تعقلوا عليهم حيت تقريبا هما كلشي في ليكونومي. سيرتو اللي غادي يكملوا لي زيتود ديالهم ابري الباكالوريا غادي يحتاجوا بزاف هاد الميكرو والماكرو ايكونوميك. 3. Objet de la science économique. L'objet de la science économique est d'étudier les phénomènes et les faits économiques pour élaborer des lois sociales et économiques afin de prendre des décisions et des politiques convenables, aussi bien au niveau microéconomique qu'au niveau macroéconomique. Alors l'objectif de la science économique هو الدراسة ديال دوك الظواهر الاقتصادية باش كنديروا واحد القوانين اجتماعية واقتصادية afin de prendre des décisions باش كناخذوا بهم واحد القرارات convenable كتكون اما في الميكرو ايكونوميك وحتى في الماكرو ايكونوميك. 4. Les méthodes de la science économique. A. Hypothèses, lois et modèles de la science économique. L'économiste se basant sur des hypothèses et des lois pour créer des modèles économiques ayant pour objet de cadrer le comportement des agents. Alors قالك داك l'économiste داك الشخص اللي كيدير l'économiste هو الشخص اللي كيدير l'économie كيعتمد لينا على واحد النظريات واحد القوانين باش يكريي لنا واحد النماذج اقتصادية الهدف ديالها هو
تأثير دوك لي زاجون ايكونوميك داك الكومبورتمون ديال دوك لي زاجون ايكونوميك. ب l'économie positive et l'économie normative. l'économie positive هي الاقتصاد الإيجابي, l'économie normative هي الاقتصاد المعياري. Alors l'économie positive explique la nature des choses et des comportements. Pourquoi sont-ils؟ يعني هاد l'économie positive كتشرح لنا هي لا ناتور ديال دوك لي شوز, يعني داك مثلا داك البرودوي اللي غادي نصاوبو لا ناتور ديالو, الكومبورتمون ديالو, الشكل ديالو. Ainsi alors que l'économie normative cherche à définir ce qu'ils doivent être. يعني هاد l'économie normative داك l'économie الاقتصاد المعياري كيقلب لينا على واحد ديفينيسيون ديال داك البرودوي مثلا اللي غادي نصاوبو كيفاش خصو يكون, ce qu'ils doivent être. عقلوا على هاد لي كيسيون مزيان, حاجات تحتاجوهم في دوك لي كاد براتيك باش غادي تفهموا مزيان هاد الشابيتر الاول. سي la microéconomique et la macroéconomique. La microéconomique se correspondant à analyser des comportements individuels, par exemple le comportement de production, de producteur, le comportement de consommateur, etc. Alors que la macroéconomique s'intéressait à analyser des comportements collectifs globaux, la production nationale, le budget de l'État, etc. Alors نعطيكم واحد ليكزامبل صغير باش تفهموا وتعرفوا كيفاش تفرقوا ما بين هاد الميكرو ايكونوميك اي الماكرو ايكونوميك. مثلا عندنا واحد لونتربريز اكس, هذيك لونتربريز اكس اي حاجه كاين وسطها البيرسونيل, السيرفيس, لي برودوي اللي كتصاوب, لاكتيفيتي ديالها, اي حاجه داخله وسط عندها ريلاسيون بديك وسط ديك لونتربريز كتسمى ميكرو ايكونوميك. الماكرو ايكونوميك هي اي حاجه خارجيه ديال لونتربريز, مثلا الريلاسيون ديال لونتربريز ما بين لونتربريز لي فورنيسور ديالها, ما بين لونتربريز وليطا, ما بين لونتربريز ولي بنك. ولكن هذوك لي ريلاسيون كيكونوا تقريبا عامه على كاع لي زونتربريز في واحد على شال ناسيونال. مثلا عندنا واحد لونتربريز بيتا, لونتربريز الفا, لونتربريز ايكغيك, لونتربريز زد. هاد لي زونتربريز هادو كاملين عندهم الميم ماكرو ايكونوميك. المهم خص تكون عندهم الميم اكتيفيتي, ميم سيكتور داكتيفيتي, غادي تكون عندهم الميم ماكرو ايكونوميك. هذا هو واحد ليكزامبل صغير باش تفهموا مزيان الفرق ما بين الميكرو والماكرو ايكونوميك, حيت الا كملتو مور الباك ديالكم درتو ايكونوميك في لافاك, ولا سوا درتو جيستيون ولا درتو فينانس كونطا ولا درتو كوميرس, هادشي كامل غادي تحتاجوه صراحه. داكشي علاش خصكم ضروري تقراو مزيان هاد الميكرو ايكونوميك, الماكرو ايكونوميك, سيرتو هاد الشابيتر الاول هذا خصكم تركزوا عليه وتفهموا مزيان. غنخلي لكم من تحت في اللين ديال الديسكريبسيون جوج ديال لي زيكزارسيس عندهم ريلاسيون بهاد الشابيتر هذا, وغادي نخدموهم في الفيديو الجاي ان شاء الله. غادي نحطو لكم من هنا السيمانه, غنحط لكم الفيديو الماجي فيه لا كوريكسيون ديال دوك لي زيكزارسيس. نتمنى انكم ديروا محاوله معاهم وتخدموهم.